¿Me veis bien? Ok, bienvenidos a otra sesión de Series Lex. ¿Qué es esto? Bueno, pues es una iniciativa de profesionales del Salesforce que nos apuntamos cada 2 semanas a explicarnos cosas que descubrimos de la plataforma y de las muchas nubes que tiene, que creemos que es importante compartir con vosotros. Yo soy Inés García, soy un Agile Coach y un Salesforce MVP y hoy soy vuestra host. Esta sesión que tenemos súper interesante es sobre cosas que Daniel ha ido descubriendo, hiccups que tenemos que a veces overcome. Sobre surveys, os paso en el link en el chat en un momento una sesión previa que tenemos sobre surveys que estaba built upon. Bueno, yo y mi Spanglish como siempre. Daniel, todo tuyo, take it away. Perfecto. Bueno, pues lo primero, muchas gracias, Inés, por dejarme entrar en la iniciativa para bueno, pues, explicar y compartir un poco con la comunidad cosas que he ido viendo. Y bueno, pues como en su momento también vi el vídeo que comentabas de surveys, me vino genial. Y bueno, pues quería utilizar para completar un poco desde el punto de vista enfocado en los errores que he ido encontrando a la hora de implementarlos, ¿correcto? Entonces, bueno, pues el enfoque que le quiero dar a la sesión es no tanto en cómo hacer las cosas técnicamente perfectas, que es lo que viene siendo habitual que está documentado, el Happy Path, un poco cómo hacerlo para que funcione, sino enfocarlo un poco desde el punto de vista que cuando yo tuve que implementar Surveys, vi que no había demasiada documentación y lo que había pues era un poco, si esto sale bien, entonces ocurre esto. Pero vi poco documentados ciertos problemas, ciertas dudas habituales y es por donde he querido tirar, ¿vale? Entonces, bueno, pues empezamos indicando que bueno, pues está enfocado en los hiccups, como comentaba Inés, y bueno, pues problemáticas habituales, ¿vale? Y bueno, pues a nivel general, pues vamos a ver un poquito tema de pricing, de experiencia digital, automatismos, recogida de datos, un poquito la analítica y sutilezas de la analítica de respuestas también y otros problemas frecuentes, ¿vale? Bueno, respecto al pricing, yo creo que hay una serie de dudas que se presentan siempre y es el primero de los problemas al que nos encontramos, que es, bueno, lo primero, lógicamente, hay que contar con que la activación de Surveys tiene que estar hecha en Salesforce, pero que luego también el cliente, si contrata Surveys, o sea, si cuenta con el sistema de Surveys, tiene que haber pagado por un paquete, ¿vale? El paquete de Surveys, bueno, pues deja 300 gratuitas, ¿vale? Y luego hay un coste de 300 euros por cada 1000 respuestas. 1000 respuestas, no 1000 envíos. Si enviamos 5000 y no nos responde nadie, pues no hemos gastado ninguna. Esto es algo que hay que tener en cuenta porque es un problema potencial en el caso de que estemos haciendo pruebas en un cliente, hayamos gastado las 300 y el cliente no haya pagado por las respuestas. Entonces, parece obvio, pero puede darse el caso. Entonces, es algo que también hay que controlar, ¿vale? El saber que el cliente o la organización para la que trabajamos tenga pagado este paquete. Y luego hay otra pregunta habitual que nos hacemos, que yo creo que cuando no tenemos mucha experiencia nos deja ahí un poco clavados, que sabemos que Surveys se envía desde una comunidad, pero sabemos que las comunidades tienen un coste. Entonces, cuando uno no conoce demasiado, lo primero que se pregunta es, ¿y tengo que pagar entonces licencia por community, por experience? La respuesta es que no, ¿vale? No hay que pagar, ya que se utiliza solo como pasarela de envío de los enlaces o como envío de las encuestas y utilizaremos para ello el usuario o el guest user, ¿vale? Con lo cual,
no hay que preocuparse por el pricing de la community. Pero bueno, otro de los problemillas o de las dudas que nos surgen al principio es, vale, ¿y cuando creo una comunidad, cuando creo una experience, cuál elijo? Porque a lo mejor la que elijo no tiene habilitados ciertos componentes o como vemos que hay varios, pues yo recomiendo siempre la del café, ¿vale? Es la de Help Center y con ir a la del café y crearla tenemos lo necesario para que esta comunidad, con ciertas configuraciones, pueda hacer el envío de las encuestas, ¿vale? Luego más adelante veremos un poquito por encima, pero no quiero profundizar en cuanto a la configuración, ya que para eso ya hay un vídeo, ¿vale? Pero bueno, os entraremos en el punto importante, ¿vale? En cuanto a los automatismos, aquí hay una... Bueno, yo creo que esto es un poco donde tenemos que centrar la exposición. Yo he configurado encuestas para envío de casos, ¿vale? En ocasiones para el envío de un tipo de encuestas o en ocasiones para el envío de diferente tipo de encuestas en función del tipo de caso o de otro tipo de casuísticas, ¿correcto? Entonces estamos hablando de encuestas que se envían anónimamente, o sea, que se envían por email a usuarios que no son de nuestra organización, son contactos, pero no son usuarios de Salesforce. Entonces, en función de que quiera enviar una o quiera enviar varias, se configurará de forma diferente. Y aquí es importante destacar que lo que yo he encontrado en Google habla bastante de configurar una serie de automatismos complejos. Hay uno que está por ahí que está muy bien, habla de un proceso, pero no es necesario, es mucho más sencillo. Y esto es lo que yo, bueno, pues vi y es bastante más sencillo de lo que hay documentado, ¿vale? Para el envío de una encuesta, ¿vale? Bueno, pues Salesforce propone como estándar mediante Auto-Response Rules, ¿vale? Y aquí, bueno, pues ahora vemos un enlace porque esto, lo que pone aquí es una cosa y a mí ayer me ocurrió algo diferente, lo cual está bien porque es un problema más, ¿vale? Bueno, lo que indica Salesforce por el estándar es que la configuración desde la pestaña de Support Settings, en Salesforce Support Settings, tiene ahora veremos, tiene un enlace donde se establece la encuesta que será enviada. Es algo que normalmente se nos pasa, nunca lo ponemos y cuando nos damos cuenta que es lo que falta, descubrimos que solo con poner eso ahí ya habría funcionado. Pero hasta que encuentras que es eso, pues seguramente lo obvies y no lo pones, ¿vale? Entonces te encuentras con muchos problemas que crees que es por permisos o por un montón de cosas que realmente no son, ¿vale? Esto es cuando mediante el Support Setting se fija una encuesta, una survey, que se envía directamente cuando el caso se cierra de forma positiva, ¿vale? Se cierra el caso de forma positiva, se envía la encuesta, ¿vale? Si le queremos dar una lógica y es un solo tipo de encuesta, lo que Salesforce propone es que se haga mediante la configuración de un Auto-Response Rule. En Auto-Response Rule tenemos un enlace donde decimos la encuesta que se quiere enviar y una lógica a aplicar. Bueno, estas dos cosas, hasta donde yo conocía, funcionaba así. Pero viendo, ¿vale? Viendo lo que dice la ayuda oficial de Salesforce, ¿vale? Es así. Bueno, era simplemente para que vieseis que efectivamente está escrito, ¿vale? Bueno, como tarda en cargar. Vale. ¿Vale? Dice que, bueno, si lo que queremos es automatizar con el Survey Settings, ¿vale? Enviará por defecto cuando se cierre. Y si queremos establecer una lógica, se hará en el Auto-Response Rule. Esto está escrito por Salesforce. Bueno, pues yo ayer, intentando hacer pruebas, vi que independientemente de que se haga
el auto-response rule o que se haga el support settings, en el momento que hay una encuesta puesta en support settings, cuando se cierra el caso se envía. No respeta la lógica puesta en el auto-response rule. ¿Vale? Entonces, si lo que queremos es que se cierre un caso y se envíe, support settings. Y si no, luego veremos cómo, que es con las invitation rules. ¿Vale? Pero eso es un caso también para no volvernos locos. Esto era hasta ayer, ¿vale? Entonces, en support settings vemos que hay un apartado donde se indica el feedback survey. Aquí se indica la encuesta que queremos que envíe y cuando se cierra el caso se envía directamente. En el auto-response rule, ¿vale? Aquí se estableció una lógica de envío, ¿vale? Se ponía la plantilla que quería que se enviase y la survey, que en este caso es la misma que en support settings, pero debería de primar esta lógica. Como os comento ahora mismo, esto no se cumple y se envía directamente. ¿Vale? Y entonces entramos en el caso de que queramos enviar encuestas diferentes en función de una lógica diferente. Es decir, si yo quiero que cuando me abran un caso de tipo incidencia, envíe una encuesta y que si el tipo de caso se reserva, envíe una diferente, aparte le puedo incluir otra lógica, ¿vale? Lo haremos mediante las invitation rules. ¿Correcto? Crearemos invitation rules, indicaremos aquí la lógica que luego veremos también que tiene peculiaridades y no nos olvidaremos nunca de activarla. Una vez hecha la invitation rule, la activamos. ¿Correcto? Peculiaridades que tiene este punto es que el campo mediante el que se establece la lógica, el campo que pone aquí field, status, ¿vale? Tiene que ser un campo de tipo picklist y como veréis, no deja meter más de un campo para la lógica. Es decir, si bien en el otro modelo con las auto-response rule permitía aplicar una lógica, aquí solo permite fijarse en un campo picklist, para lo cual lo que podemos hacer, que es lo que yo he utilizado en otros casos, es... Hola, perdóname, ¿me oís? Sí, sí. Vale, perfecto. Vale, pues lo que podemos hacer es establecer una lógica sobre un campo picklist que reúna todas las condiciones y que ese campo picklist se modifique en función de los parámetros con un flow. ¿Vale? Entonces, si se cumple A, B y C en ese campo picklist, le voy a poner tipo 1. Entonces, cuando el campo tipo sea tipo 1, pues ya sabremos que hay que enviar esta encuesta. Entonces es fijar la lógica respecto a una serie de condiciones a un solo campo picklist y utilizar ese campo picklist como pivote. ¿Vale? Es la peculiaridad, bueno, solo permite uno, a lo mejor en el futuro permite más. ¿Vale? Yo aquí, pues bueno, tengo, por ejemplo, diferentes, iba a haber hecho el flow, pero la verdad es que no me dio tiempo, ¿vale? Lo tenía hecho en otra organización y bueno, pues lo pongo aquí, que yo aquí establecía diferentes envíos de encuestas, ¿vale? Cumpliendo, pues, en función del tipo, del idioma, que estuviera cerrado de forma positiva y otros dos parámetros, pues enviaría una u otra y entonces, en función de estos parámetros, pues el campo picklist cobraría un valor. ¿Vale? Cobraría un valor que sería incidencias castellano, incidencias inglés, reservas castellano, reservas inglés. Y en función de este valor se envía una de estas encuestas. ¿Vale? Y en cuanto a la analítica de respuestas, también es una cosa, bueno, pues a tener en cuenta una cosa curiosa. Salesforce permite en el paquete estándar, las surveys tienen un botoncito de analizar, ¿vale? Que nos dan una visión de los resultados a nivel de encuesta, ¿vale? Pero a nivel de encuesta al completo. Pero no nos dan la visión a nivel de caso ni a nivel de contacto, ¿vale? Si queremos hacer eso, lo que se propone es hacer un report type, ¿vale? Que incluya
hasta el último nivel, que por suerte llegamos al último nivel, hasta las respuestas, ¿vale? Hacer un report type en Salesforce y luego hacer un informe, pues que nos saque esos datos ya más en detalle, ¿vale? Y por último, una problemática habitual en la que me encontré ayer y me tiré bastante tiempo es esta. Es muy frecuente que la veáis, ¿vale? Que os salga un pantallazo rojo cuando recibís la encuesta en el email, nos deja, o que estáis creando una encuesta y te dice que no tiene permisos para responder esta encuesta. Bueno, es tan fácil como reiniciar, ¿vale? Te vuelves loco. Y hay por ahí en Google una referencia a un caso parecido, pero no es este mensaje. Y también dice reinicia el ordenador. ¿Por qué es? Pues bueno, cuando se genera una encuesta, la encuesta genera una invitación, bueno, esa invitación genera a su vez otro registro y como hay veces que cuando estás haciendo pruebas respondes o no respondes la encuesta, te puedes creer que es que se están quedando las encuestas pilladas porque no se ha respondido. No es así, es que se queda y bueno, se reinicia y listo. ¿Vale? Y por último, los permisos que hay que tener en cuenta en el Guest User es, bueno, pues simplemente sabemos que en el Settings, en el punto de donde se configura en general el acceso público, tenerlo marcado y dentro del perfil, ¿vale? Tener marcadas los checks para los objetos de survey, ¿vale? Y bueno, pues ahora vamos a mostrar un poco lo que tenemos, lo que he preparado para hacer encuestas de envío desde casos, ¿vale? Inicialmente vamos a ver cómo lo he dejado al final. De momento vamos a desactivarlo. ¿Vale? Como os comentaba antes, lo primero que tenemos, bueno, vamos a ver, lo primero que tenemos que hacer, lógicamente, si nos vamos a Daniel, por favor, ¿puedes hacer un poco de zoom in? Yeah, cool. Perfecto. Vale. ¿Vale? Bueno, lo primero que tenemos que tener, lógicamente, cuando configuramos las surveys es tenerlas activadas. Bueno, es obvio decirlo, pero hay que indicarlo porque hay veces que se nos olvida. ¿Vale? Y lógicamente, aquí es donde os comentaba, se fija una comunidad que es la que hará de puente para el envío. ¿Vale? Para poder tener... ¿Vale? Crearemos una experiencia digital y tendrá que estar activa, acordémonos siempre, ¿vale? Y como os comentaba, ¿vale? Tener siempre activado el acceso público y desde aquí pues podemos entrar directamente al perfil. Sabed que desde la ventana Profiles de Salesforce no se ve, entonces se ve desde otro punto, pero bueno, también es bastante sencillo entrar desde aquí, ¿vale? Entonces, bueno, aquí veíamos me está tapando aquí, vale. ¿Vale? Bueno, pues aquí lo tenemos configurado. Siempre chequear antes de nada que esto esté marcado, ¿vale? Todo lo relacionado con surveys, tenerlo marcado. Una vez que tenemos eso, ¿vale? Y tenemos la experiencia, la tenemos activada, ¿vale? Que eso también, que tampoco se nos olvide, ¿vale? Pues
lo que os comentaba era que lo primero que tenemos que hacer es indicar si queremos una sola encuesta, enviar una sola encuesta cuando se cierre, ¿vale? Pues simplemente nos vamos aquí. ¿Vale? Voy cerrando. ¿Vale? Vemos aquí bueno, la lista relacionada. Es súper útil porque ya nos dice directamente cuando se ha cerrado el caso, se ha cerrado de forma positiva, ya nos ha generado una invitación, ¿vale? Desde aquí podemos entrar al registro, podemos acceder a la survey en sí y de momento vemos que no tiene respuestas, ¿vale? La ha recibido, ¿vale? Luego entraremos, si queréis, más en detalle en la configuración de la plantilla del envío, en la encuesta y demás. Pero bueno, simplemente esto es para ver un poco. Bien, ¿vale? Si refrescamos, ya tenemos aquí las respuestas, ¿vale? ¿Qué ocurre? Que en este caso se ha enviado con el cierre positivo, con el cierre negativo no se envía. Pero en su momento yo quería que si en vez de ser casos, o sea, que si en vez de ser un caso de tipo incidencia fuera un caso de tipo reserva, por ejemplo, que no se enviase, ¿vale? Eso antes se controlaba en lo que os comentaba del autorespond rule, permitía ese tipo de lógica. Vamos a probar ahora a ver si funciona, pero creo que ha cambiado. ¿Qué es autorespond rule? Service. ¿Vale? Quiero que se cumpla cuando, por ejemplo, sea de tipo incidencia, el tipo, no el tipo de registro, el tipo, ¿vale? Y sea un cierre positivo, pero solo cuando sea de tipo incidencia, ¿vale? Y fijo la incidencia, o sea, la survey de incidencia, la survey inc, ¿vale? Me aseguro de que esto está habilitado, está activo, ¿vale? Con lo cual, si yo creo, da igual, una incidencia de tipo reserva, hemos dicho que solo era para incidencias, ¿vale?
De momento no está, pero si yo cierro en positivo, vemos que se vuelve a generar. No debería, ya que para eso está la auto response rule, pero vemos que no podemos ceñirnos a lo que está escrito, ya que se está enviando siempre. Y no se puede quitar del support settings porque si no, no se envía. Entonces, para estos casos, pues directamente para estos o para cualquier otro que sea más complejo, podemos utilizar las invitaciones. Antes de utilizar las invitaciones, tenemos que ir ¿vale? Y quitamos la encuesta, ¿vale? ¿Vale? Porque si no, la sigue enviando. Entonces, es importante que aquí no haya nada, ¿vale? Y yo también en el autorespond rule también lo suelo quitar. O lo desactivo. ¿Vale? Y ahora ya, sí me voy aquí, ¿vale? Tengo varios creados, como os comentaba. Aquí establezco el objeto sobre el que voy a mandar la encuesta, que en este caso son casos, ¿vale? Con el record type incidencia, ¿vale? Y aquí solo tengo un campo pick list, ¿vale? Bueno, pues aquí le establezco cierre positivo y aquí le digo que envíe la survey que yo quiero, ¿vale? Y aquí le pongo el recipient, el contact ID. Esto es también importante tenerlo en cuenta porque en caso que se pueda, o sea, en el supuesto que se pueda dar de que alguien intente enviar una encuesta a alguien que no tiene el contacto, va a dar error, ¿vale? Esto es otra de las cosas que se pueden, bueno, se puede a lo mejor controlar mediante validation o mediante el flow a la hora de enviar, de generar el pick list, ¿vale? Y que se cumpla una serie de criterios, ¿vale? Como vemos todos estos campos, yo aquí tengo uno del idioma o tengo otro que es tipo de encuesta, ¿vale? Yo podría decirle cuando tipo de encuesta sea 1 y que esto recogiese la lógica que yo quisiera para hacer el envío, ¿vale? ¿Vale? Salvamos y activamos, ¿vale? Lo mismo que tengo hecho para esta, que es la Survey Inc., de la Survey de incidencias, pues tengo otra puesta para, igual, para reservas, con cierre positivo, ¿vale? Y que la encuesta es una encuesta diferente, no es Inc., es encuesta de reservas, ¿vale? Si yo ahora me voy, este está asociado al record type, ¿vale? La lógica de la invitation. De momento no hay nada.
se genera. Vemos que es amarilla. Vale, esto es amarilla porque no es la de antes. ¿Vale? Vemos de hecho que es diferente. Y además ¿vale? Si ahora quiero uno de incidencia, se genera ¿vale? Y ya con esto. Y nos quedan 3 minutos, FYI. Y bueno, pues creo que he acabado en tiempo récord porque además creo que no ha fallado nada. Y bueno, pues creo que, bueno, lo que os comentaba antes lo tengo por aquí, lo que os comentaba antes. Bueno, pues siempre conviene hacerse un informe con los record types, o sea, un report type de que aglutine todos los niveles y así podemos, por ejemplo, recoger pues, el promedio de satisfacción del cliente por caso, da más profundidad que lo que permite el estándar de Salesforce que viene con la Service. Y hasta aquí ya si queréis dudas o lo que necesitéis. Espero que haya cubierto, bueno, por lo menos las dudas que yo me encontré. Está genial, Daniel. Si queréis unmute y preguntar rápidamente, que nos quedan nada, segundos. Y si no, lo podemos hacer offline, que somos fáciles de encontrar. Me encanta la sesión por el hecho de enseñarnos, yo lo llamo institutional knowledge, cosas que uno como individuo se va encontrando y vas navegando la forma de arreglarlo. Y esto es súper valioso. Con lo que muchísimas gracias, Daniel, por tener este tiempo con nosotros y explicarnos tu experiencia. Y nada, de aquí nos vemos. Y de aquí 2 semanas nos vemos para hablar de Net Zero Cloud, Sustainability Cloud, que tenemos a equipo de producto que nos va a enseñar arquitectura y un poco el plan y todo sobre ello. Así que nada, muchas gracias a todos y nos vemos muy pronto. Muy bien. Hasta luego.